Zuav Txum Loom, Looj Mem Quas Ntxa. Noj qab nyob zoo txog rau kuv cov niam cov txiv cov kwv cov tij nrog rau tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib rau saum huab saum cua los yog kuv tshooj YouTube hauv no dua. Nyob li hnub no kuv yuav rov qab los tham txog tus yawg nws qhov keeb kwm nws piav hais tias Suav Txum Loom Looj Mem yog lawv ua li cas no na. Tus yawg no nws kuj tias kuv tus phooj ywg uas wb sib hlub ntawd ces thaum wb muaj cov xwm txheej no tas ces nws thiab kuv wb kuj ua ib siab tuaj nyob rau nram peb teb chaws, tuaj khwv nyiaj khwv txiaj ua lag luam, qhib kev lag luam loj rau nram no lawm. Ces wb txoj kev phooj ywg ces nws yeej zoo li qub, yeej sib hlub li qub, yeej nyob li qub, coj kuaj mus txog rau puag thaum kuv tus phooj ywg no nws txiv nyob rau pem Suav es los laus ntawd tuag. Ces ob npaj no nws txiv tuag lawm ces nws hais rau kuv tias, phooj ywg lauj, kuv txiv tuag lawm ces tej zaum kuv yuav tau mus Suav teb. Ces ntshe kuv thiab poj niam yuav mus thiab es ua li ne seb koj ho puas nrog kuv mus li cas? Ces kuv thiaj tias, ub, kuv mus hos. Txoj kev lag luam no yav ntuj puag thaum ub nyuam qhuav pib yog koj txiv ua tus tuaj pib rau kuv. Koj txiv yog tus tuaj pib, yog tus tuaj rhawv txoj kab txoj kev. Ces koj niam thiab koj txiv kuv yeej hwm tam ntua ib yam yog kuv niam thiab kuv txiv. Kuv yeej hwm yeej hlub nkawd zoo ib yam yog kuv ib leeg niam leej txiv thib ob ntawd kiag li lawm. Ces yog hnub no txiv tsis nyob lawm no los kuv yeej yuav nrog koj mus, es yuav mus saib txiv ib muag ua zaum kawg thiab. Ces yog li ntawd peb thiaj tau npaj khoom ces peb thiaj mus. Peb mus ces mus txog rau puag pem lawv lub teb chaws. Ces ub, nws txiv tuag ces lawv twb muab thau coj los mus ua dab ua qhua los yog ua lawv txoj kev cai Suav lawm. Ces peb mus txog ces kuj mus koom koom lawv tau ob peb hnub thiab, lawv kuj xyov yog tha tau pes tsawg hnub kuv tsis nco Suav na, Suav kuj tha ntev kawg thiab. Tag ces kuj coj mus faus. Faus no ces lawv kuj coj mus faus rau tom ib lub roob toj ntxas. Lawv ho tsis coj mus faus xyaw lawv yawg uas thiab lawv tus txiv ntxawm ntawd lawm. Lawv coj mus faus dua rau ib lub roob toj ntxas uas yog lub roob toj ntxas muaj suab npe. Nws yog ib lub roob toj ntxas uas muaj suab npe nyob rau teb chaws lub sij hawm thaum ntawd lawv siv. Ces yog ib lub toj ntxas uas tshwm cov neeg muaj nyiaj thiab cov neeg ua nom ua tswv coob lawm. Ces nws yog ib lub roob toj ntxas muaj suab npe thiab kim heev. Tab sis tus phooj ywg no los lawv kuj muaj nyiaj lawm ces lawv yeej tsis tau txhawj txog thiab ces lawv kuj coj mus tso rau lub toj ntxas ntawd. Ces ub, thaum mus txog rau tom toj ntxas kev faus no mas lawv tsis zoo li peb Hmoob es sawv daws nphoo ntxuas ne. Lawv faus lawv ua roob toj ntxas loj loj ces lawv cia tus xib fwb looj mem, lawv yeej muaj lawv ib tug xib fwb looj mem ntawd tuaj mus ua rau lawv lawm os. Lawv yeej ntiav tus ntawd dua tshaj plhov ces tus ntawd nws yeej tuaj mus ua rau lawv nkaus xwb. Ces lawv ces tsuas yog nyob deb deb ntsia xwb na, sawv daws tsuas nyob deb deb ntsia ces nws mus ntsuas ua ub no tag ces tsheb ub no coj los mus npog rau xwb. Ces ub, muab faus tag npog tag ces sawv daws los kuj tsis paub dab tsi, yus los yeej tsis paub dab tsi, tus phooj ywg ntawd los kuj tsis paub dab tsi. Tab sis Suav los no ces thaum faus tag no ces rov qab los txog vaj txog tsev. Ces Suav mas Suav ho yuav los mus teeb ib lub rooj rau ntawm uas ncaj ncaj lub qhov rooj tag ntawd rau pem na. Teeb rau ntawm tag ntawd na, ntawm qhov uas chaw noj mov ntawd rau pem. Tiag tiag yog muab hais li peb Hmoob ces yuav tsum teeb rau pem hauv plag na. Teeb rau pem hauv plag ces lawv muab nws daim duab coj los mus tso rau ntawd thiab. Lawv yeej muaj rooj rau nws zaum, muaj nim no xyab hlawv rau ntawd. Ces lawv kuj muaj nyuag tais nyuag diav noj zaub noj mov haus nim no tshuaj yej li no na, vim tias Suav mas lawv nyiam nyiam haus tshuaj yej. Ces lawv yeej muaj tej nyuag khob haus tshuaj yej, tej nyuag dej tshuaj yej ntawd, mus rau nyuag pas txhuam hniav, tshuaj txhuam hniav, xab npum da dej txhij toob puag yam, lawv yeej muab coj los tso rau ntawm lub rooj ntawd tag. Lawv ua hais tias tsam tus tib neeg ntawd tuag ces nws los ces nws thiaj tau los txhuam hnia ntxuav muag da dej thiab los haus tshuaj yej los zaum rau ntawm lub rooj ntawd no na. Ces lub rooj no mas lawv teeb tag tso daim duab tag tso li kuv hais no tag lawm no mas lawv muaj ib lub rooj zaum rau thiab. Mas Suav txoj kev cai mas lwm cov kuv tsis paub na, tab sis raws li ntawm kuv tus phooj ywg no lawm xwb. Lawv yuav tsum tso lawv txiv nyob rau lub rooj no qhov chaw teev hawm no yog 49 hnub rau 50 hnub ntawd diam na. Nco tsis yuam kev ces yog 49 rau 50 hnub ntawd ntag na. Ces lawv tso rau qhov ntawd 49 hnub no los mas rau qhov ntawd ces yus yog tus tub hlob los yog tias zoo nkaus li kuv tus phooj ywg nws muaj ib leeg tub xwb, ces koj yog tus tub hauv tsev ces koj tsum tau los nyob ntawd los muab dej tshuaj yej txhua txhua tag kis lauj, muab dej ntxuav muag ub no tu lub rooj lauj, cheb tej nyuag ntawm lub rooj ntawd tu lub rooj ntawd kom huv ntawd na. Mas lawv cia tus tub hlob nkaus xwb. Lawv cia tus tub ua nkaus xwb, lawv tsis pub tus ntxhais los yog tus niam ua li na. Ces ub npaj no lawv tu, nws tu li no ces ua tiav tag ces kuv txawm ho los mus tsev lawm. Faus tag ib hmos tag kis xwb ces kuv los mus tsev lawm ces nws tias tej zaum nws tsis tau tuaj sai, vim hais tias nws tseem tu nws txiv li no mus kom txwm 49 hnub los yog 50 hnub ntawd mas nws thiaj mam li tshem lub rooj no mas nws thiaj khoom thiab. Ces ua vaj tse los ntxhov qab hnyo thiab ces tej zaum nws tsis tau tuaj no na. Ces kuv kuj tias ua ntawd txhob txhawj, nram no los kuv thiab poj niam wb twb ob leeg thiab cov me tub me nyuam los loj tas thiab ces txhob txhawj, peb mam li ua ntej. Ces kuv rov qab los tuav wb txoj kev lag luam rau nram no lawm, ces nws nyob rau pem tau ib hlis nkaus na. Ib hlis no mas tsis tau muaj 49 hnub 50 hnub ntawd thiab. Tau ib hlis nkaus ces ub ntsiag moo qav to li los nws khwv khwv thiab los xyov ua cas nws tsis sau ib tsab ntawv tsis sau ib xo tsis qhib ib xo tuaj rau kuv li los. Ces kuv thiaj li sau tau ib daim ntawv mus rau hais txog kev noj qab nyob zoo thiab seb nws ua li cas rau li cas lawm ntu no ne, nws tu nws txiv pem los yog tias nws tu vaj tu tsev pem tag li cas lawm, kom ho thaij thaij duab tuaj rau kuv saib thiab no na. Ces nws thiaj li thaij tau ib daim duab, kuv tsab ntawv mus txog ces nws mus nyeem tag nws thiaj thaij tau ib daim duab thiab xa tej vaj tej tsev los thaij lawv tej ntsej tej muag tuaj rau kuv saib thiab. Ces thaum kuv txais tau tsab ntawv kuv muab los nyeem tag ces kuv thiaj muab thuav daim duab saib. Saib ces ua cas kuv tus phooj ywg lub ntsej muag txawv txawv lawm. Nws tsis yog ib tug tib neeg uas rog nphaws ntsej muag puv npo, tshiab khi liab ploog li thaum wb ua ke lawm. Cas tau ib hlis no xwb es kuv tus phooj ywg ntsej muag xaum tag, ntsej muag daj rhuv zoo nkaus li ntsej muag daj daj nphob nphob zoo nkaus ib tug neeg muaj muaj mob es nyob tsis zoo li lawm. Ub, npaj no kuv saib cas nkaus kuv tus phooj ywg no txawv heev lawm. Ces kuv thiaj li tau rov qab mus saib nws dua, rau qhov tias pom daim duab xwb ces saib tsam ib ntsis ho tsis yog, ces mus saib tus tib neeg seb cas, yus yeej phooj ywg sib hlub thiab ne. Ces kuv thiaj mus txog rau pem ces thaum kuv mus txog ntua ntawm qhov rooj ces tus phooj ywg nws nyob hauv tsev nws pom kuv tab tom tawm plaws ntawm qhov rooj ces kuv ntsia kiag mus, ub, tseem tshaj hauv daim duab thiab na. Hauv daim duab mas nws tseem zoo saib zog thiab, tab sis mus pom kiag tus tib neeg mas tseem yuag tshaj qub qhov ntawd daim duab ntawd thiab, tseem daj tshaj ntawd thiab, zoo nkaus cov tib neeg uas tuag ntsej muag daj tseem lawm xwb. Es lawv muab tso rau hauv lub tuj txias txias nej mus saib ntsej muag daj tseem ntawd xwb ntshav tsis khiav. Kuv saib kiag ces kuv ua cas txawv tag npaum li. Ces kuv thiaj tias, ua cas koj yuav mus yuag tag npaum li lawm, thiab koj yoo dab ntub dhau hwv lawm los yog cas, thiab tsis noj zaub noj mov li los yog cas koj yuav mus yuag thiab ntsej muag daj tseem li xwb. Ces nws teb kuv tias, ub, yeej noj kawg yeej nyob pus kab tim, yeej tsis muaj dab tsi na, tab sis xyov cas kuv cia li zoo li no li lawm. Ces thaum ntawd ces wb tham ntawd ces nws nyob ntawm lub qhov tawm plaws qhov rooj tuaj tos kuv ces kuv nyob ntawm sab nraum no ces nws tig nrab qaum rau hauv tsev, ho kuv mas tig xub ntiag ntsia hauv tsev. Ces cas kuv ua zeem muag mus rau pem lub rooj uas lawv teeb rau nws txiv, hawm nws txiv thiab nws txiv zaum ntawd na, es kom txwm 49 hnub 50 hnub ntawd na. Ces kuv cia li pom tej laim txias no na, tej laim txias ntsia zoo nkaus yog nws txiv zaum kiag pem dhau plaws no na, zoo nkaus nws txiv zaum kiag ces kuv txawm, ab, ua cas ua zeem muag los cas, ces nyob nraum zoov no mas kaj kaj, hauv yeej muaj ntsis tsaus thiab os. Ces kuv txawm tias ab, ntshe ua zeem muag ces kuv txawm teb ntsia kiag zoo zoo mus no ces ua cas txawm ploj ntais lawm. Ploj ntais lawm ces kuv txawm tias tej zaum tsis muaj tsi, ntshe nyob hauv muaj ntsis tsaus dub dub thiab ces ntshe ua nraug zeeg muag tej xwb. Ces wb txawm los mus rau hauv tsev ces kuv txawm los mus ncig saib kiag nws txiv. Ncig saib kiag nws txiv ces kuv mus kiag dhau plaws rau tom sab laug ces cas kuv ib nyuag lem zaim muag na rov qab los mus saib kiag no cas kuv ntsia zoo nkaus li nws txiv daim duab poob kiag ob lub kua muag na. Kuv ntsia nws txiv daim duab zoo nkaus poob kiag ob lub kua muag ces kuv, ua cas zoo nkaus txawv txawv kuv ua cas thiab no ces kuv txawm rov qab teb lem kiag saib. Saib kiag zoo zoo no, kuj tsis yog, daim duab zoo li qub thiab xwb. Ces thaum no kuv xav kiag ntau na, kuv xav kiag ntau lawm. Ces kuv hais kiag rau kuv tus phooj ywg tias, npawg, kuv xav mas ntshe muaj dab tsi lawm pob no, ntshe muaj dab tsi lawm. Raws li kuv tuaj txog ntawm koj lub qhov rooj thiab kuv los saib txiv lub rooj no es kuv mus txog rau tom ces kaum rooj sab laug no mas kuv pom ob yam txawv lawm. Ua li koj puas ntseeg kuv? Kuv txawm hais no rau nws. Ces nws tias, o, wb ua phooj ywg zoo npaum no cas tsis ntseeg na. Thaum ub wb twb mus pom dab ua ke tom roob toj ntxas, wb twb tuag tau peb hnub peb hmo, wb twb tuag los los mas, ntseeg kawg los mas cas tsis ntseeg na. Yam koj pom ces tej zaum yeej muaj tseeb kawg, kuv yeej ntseeg na. Ces qhov tseeb tiag ces lawv twb muaj teeb meem ntau ntau tsav ntau yam kawg nkaus los lawm tab sis mas lawv yeej ywj nyob ywj uv ywj tiv los txog rau hnub kuv tuaj ntawd thiab xwb. Ces kuv tuaj no ces twb ze ze yuav txog rau 49 hnub 50 hnub thiab na, tshuav ntshe muaj li xya yim cuaj kaum hnub ntawd xwb. Ces kuv thiaj tias yog koj ntseeg kuv no ne, wb mus noj mov ib pluag sab nraud los pob no. Ces nws tias, koj nyuam qhuav tuaj txog, kuv kuj xav tias kuv yuav hais poj niam thiab lawv los npaj ib qho mov wb noj no, tab sis yog koj xav tias wb mus noj sab nraud no los wb kuj mus no na. Ces kuv kuj hais rau nws tias yog li ne puas muaj tej lub chaw noj mov uas qab xis ncauj kom koj noj koj tsau plab tau kom koj rog tau thiab? Ces nws tias muaj, muaj ib lub chaw noj mov nyob ze ntawd xwb, mus ko taw no ntawd xwb ces txog lawm, noj ntawd. Wb thiaj tawm mus noj mov rau tom lub chaw noj mov tod. Ces kuv thiaj nug nws tias ib lub hlis uas dhau los no kuv mus tsev lawm, koj puas muaj dab tsi hauv koj lub neej? Ces nws thiaj li qhia rau kuv tias muaj kawg na. Hmo thib ib os peb mus faus los xwb ces hnub ob koj mus tsev lawm. Ces peb pw tau hmo tom qab xwb ces kuv ua npau suav. Kuv npau suav tias kuv txiv los no na. Kuv txiv los tab sis kuv txiv los zaum kiag lub rooj kuv teeb ntawd ces kuv txiv yeej quaj quaj kawg nkaus li. Thiab kuv txiv hais tias kuv txiv nyob tau npem tsis muaj kev ywj pheej, nyob tau tsis muaj kev kaj siab, nyob txom nyem ntsuav xwb no na. Nws los zaum lub rooj ntawd ces nws los zaum quaj li ntawd, ntsia nws daim duab kuv npau suav li ntawd. Ces dhau qhov ntawd los ne koj puas muaj dab tsi ntxiv lawm? Kuv txawm nug li ntawd. Ces nws tias ub, dhau qhov ntawd los ces kuv ho tsis muaj lawm. Tab sis mas nws yeej muaj ib qho ua rau kuv nyuaj siab pw tsis tsaug zog txij kiag thaum ntawd los. Tab sis hmo tom qab no ces ho yog kuv niam npau suav. Kuv niam npau suav tias kuv txiv los no thiab. Ces kuv txiv los no ces kuv niam txawm nyob saum no xauj mus, peb lub tsev sab saud xauj tuaj mus no ces khoob ib lub qhov cas pom kuv txiv los sawv hauv peb lub qhov rooj uas ntsia ntsoov rau pem kuv txiv daim duab. Ces kuv txiv kuj hais lo lus tias kuv txiv nyob tau tsis kaj siab, tsis muaj kev kaj siab, tsis zoo nyob li, kuv txiv tsis xav nyob. Hais ib los li ntawd thiab, txawm npau suav li ntawd thiab, mas kuj ua rau kuv niam peb sawv daws muaj ib qho kev ntshai tsawv thiab na. Ces dhau ntawd los mus tau ob peb hnub tom qab ces kuv tus muam kuj ho npau suav. Npau suav ces kuv txiv los, ces kuv txiv los ncig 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 hauv peb lub plawv tag tsev hauv no. Ces kuv txiv los quaj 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 hais tias kuv txiv nyob tau nyuaj siab ntsuav thiab txom nyem ntsuav xwb no ces kuv txiv tu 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 siab no na. Quaj quaj heev li mas ua rau peb sawv daws kuj yog nyuaj siab kawg nkaus li. Ces kuv ces yeej muaj txoj kev no xav ntau los heev vim rau qhov tias kuv kuj npau suav tias kuv txiv zoo li ntawd, niam kuj npau, tus muam kuj npau ces kuv nyuaj siab heev tias xyov yog tim qhov twg li, yog kuv teeb lub rooj no tsis yog lawm pom, los teeb tsis haum pom los yog cas, tiam sis mas kuv twb mus kom nim no cov neeg uas peb sib hlub sib paub ntawm no, cov kwv tij no lawv tuaj saib lawv kuj tias yog lawm no thiab na. Ces kuv tias, kuv mas kuv lam tham ib los. Pog tas thaum kuv tuaj txog ntua ntawm nej lub qhov rooj koj tuaj tawm plaws tuaj tos kuv ntawd xwb mas kuv ntsia pom koj txiv zaum hauv rooj hauv. Tab sis thaum nkag kiag mus txog hauv, kuv mus kiag rau tom lub ces kaum rooj sab laug, ces kuv ua zeem muag ntsia kiag daim duab ces kuv pom koj txiv poob kiag ob lub kua muag. Mas txhais tau hais tias yuav tsum muaj dab tsi tshwm sim rau koj txiv xwb xwb li na npawg na, kuv xav. Xyov yog ua li cas li tiag tiag mas nws yog mab yog suav xwb, tab sis hnub no lawv kuj muab txoj kev lag luam tuaj rau yus puag thaum yus hluas hluas thiab kuj nyob nyob ua ke thiab lawv tej me tub me nyuam los nyob nyob ua ke ces nkaus sib sib hlub sib swm ces cia li zoo nkaus yus niam yus txiv yus ib tse neeg thiab no ces cia li mob siab thiab no ces pom no ces zoo nkaus cia li muaj ib tug dab los yog ib qho dab tsi ua rau kuv lub siab kom kuv yuav tsum tau hais cov lus zoo li no thiab no ces kuv txawm hais. Ces npawg txawm tias, ub, yog li koj hais ko no ces yuav ua li cas na? Ces kuv tias ua no, tam sim no muaj teeb meem li no lawm ces kuv los kuj hnyav siab thiab, koj txiv tab tom yuav txwm 49 hnub 50 hnub no thiab ces wb rov qab mus nrhiav tus xib fwb uas leej mem. Thaum ntawd nej ntiav tuaj mus mob leej mem rau koj txiv thiab mus faus koj txiv es nws yog tus ua 110 tsav ntawm lub ntxa ntawd ces wb mus nug nws. Ces thiaj tias ua li ntawd no ces wb noj tsuag tsuag mov ntawd tag ces wb txawm teb caij tsheb kiag mus rau tod. Ces mus txog tod ces ub, ua cas tus xib fwb no lub tsev nyob nphob xuav lawm xwb. Nyob nphob xuav xwb, nplooj qhua ces hauv kev ces nplooj twb zeeg, lub caij nplooj zeeg nplooj twb zeeg puv kev tsis muaj neeg cheb li. Nyob nraum no qw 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 rau tsis muaj leej twg teb hauv tuaj li. Ub, yog li no yog ua cas lauj? Ua cas tus xib fwb no yog mus khiav los yog ua cas? Thiaj paub tias nws tus muam mas nyob ntawm nws ntawd sab tom ntej ib nyuag qhov ces wb thiaj lug ntawd rau sab tod ces mus nug nws tus muam. Ces nws tus muam tias ub, tsis paub li lauj. Txij thaum lawv faus koj txiv tag los ces nws cia li khiav nrog coj poj niam khiav lawm ces xyov khiav rau twg peb yeej nug tsis tau xov li thiab. Ub, txawv dhau lawm yog no na. Txawv dhau lawm ces ua no yuav ua cas? Kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg tias tsis tau lawm. Yog hais tias tus xib fwb no khiav lawm no ces yuav tsum muaj dab tsi xwb xwb. Ces ua no ne, koj puas paub puas muaj cov xib fwb leej mem uas keej thiab txawj lawm? Yog muaj no ces wb yuav tsum mus nrhiav kom tau ib tug tuaj pab koj txiv thiab pab koj tsev neeg mas thiaj li yuav zoo. Ces thaum no thiaj sib nug ces lawv thiaj tias ub, muaj ib niag mas tseem hluas hluas heev na. Tseem hluas hluas heev, hnub nyoog ntshe 30 xyoo xwb los xyov 30 nyov tej ntawd xwb. Ces wb mus nug seb tus ntawd puas kam pab no na. Ces lawv cov xib fwb leej mem no ces zoo nkaus peb cov neeg ua txiv neeb thiab tej no thiab lauj. Tej tug nyuag me nyuam yaus hluas hluas xwb los txhob lam saib tsis taus, ua neeb leej leej ces lawv ua neeb kuj zoo thiab na. Peb cov coj dab ces zoo li ntawd ne yom. Tiam sis tus xib fwb leej mem no ces nws pog nws yawg kuj yog cov neeg txawj ces lawv yeej qhia rau nws. Suav mas tus tib neeg uas txawj leej mem lauj no ces lawv tus tub ntawd paub qab hau paub tab xwb ces lawv yeej qhia lawv tus txuj rau na, lawv tsis cia laus na. Tsis zoo li peb Hmoob, peb Hmoob mas niam txiv kawm tau khawv koob ntau los yog kawm txuj kawm ci ntau ntau cia rau hauv lub siab lub ntsws. Tej tub tej ki muaj mob muaj nkeeg muaj me tub me nyuam twb loj tag los yeej tsis qhia rau li, tias nej tsis xav kawm nej thiaj tsis tuaj no xwb os. Ho tej me tub me nyuam mob ces nws ua tsuag rau xwb ces nws tuag ces tag. Tab sis Suav li Suav tus txuj looj mem no mas tus me nyuam ntawd loj hlob kiag paub tab paub qab hau, es paub tias txawj txuag ncauj txuag lus koj hais tau xwb ces lawv yeej yuam kawm, lawv yeej qhia yeej yuam li na. Ces Suav thiaj kawm tau tus txuj no zoo heev. Ces tus me nyuam xib hwb hluas no ces tseem hluas heev, hluas tshaj wb ntau lawm ces nws kuj tias nws mas nws txij thaum nws kawm los ntawm nws txiv thiab nws yawg los laus los yog luaj li nws ntawd no mas nws kuj tsis tau siv ib zaug li. Tab sis lawv tus txuj no no mas yog yuav kom lawv muab qhia tawm rau koj no ces lawv tsis qhia, tab sis yog pab xwb no ces lawv pab kawg no na. Lawv pab kawg no ces thiaj tias yog li ces thov nws txoj kev pab no ces thiaj tias ua li ntawd, pab los tau. Ces tus nyuam xib hwb no nws txawm ev kiag tau ib lub hnab xim liab liab na, kuv tseem nco tau. Ib lub hnab xim liab liab ces nws muab kiag tau ib lub uas txaij zees, yog yuav muab hais ces xyov yog, ntshe yog lub looj yeeb looj tsom li peb Hmoob hais ntawd ntag, ntsaws kiag rau hauv ces nws txawm raug kiag wb caij tsheb tuaj mus. Ces teb tuaj txog ntua ntawm tsev na, txog ntua ntawm tsev nqis kiag xwb ces nws sawv kiag ntawm lub qhov rooj tag ntsia tag nrho ces nws tias, hauv tsev no tej zaum tsis muaj teeb meem dab tsi no na. Tej zaum tsis muaj teeb meem dab tsi, nej teeb yog thiab lub rooj pem mus rau qhov chaw teev hawm no nej yeej tso uas yog chaw kawg nkaus lawm, thiab yeej tig yog kawg lawm ces nws txawm nkag plaws rau hauv. Nkag plaws rau hauv no ces sab laug tim no ces muaj ib daim duab. Ib daim duab ntawd mas yog ib daim duab ib tug mlom na. Ces tus xib hwb hluas no txawm tias muab daim duab tim no tshem. Daim duab no nyob rau sab laug no lawm, muab tshem tsis zoo nkauj heev es txhob muab tso tim no. Ces txawm muab daim duab ntawd tshem kiag tawm. Tshem kiag tawm ces nws los sawv kiag ntawm plawv tag ces nws thau kiag nws lub hauv hnab hauv los mus kiv tsuag tsuag ob tug ntiv tes maum xoo tag nrho saib kiag tag nrho. Ces nws tias hauv tsev no tsis muaj dab tsi. Yog li ntawd ces peb tej zaum yuav muaj teeb meem me ntsis rau tom ntxa lawm. Peb thiaj mus. Peb mus ces teb mus txog ntua rau tom ntxa na. Txog ntua tom ntxa ces ub, luag tej ntxa lawv yeej ywg dej tu nyom mas ntsuav xiab xwb na. Suav tej ntxa es cov lub roob toj ntxa uas kuv hais uas yog lub roob toj ntxa muaj suab muaj npe, muaj meej mom no na, mas txhua txhua lub ntxa mas lawv yeej ntiav neeg tu mas tsis hais ntuj nag ntuj qhua mas nroj nyom yeej ntsuav xiab xwb na, tsis muaj nroj li na. Lawv yeej ywg dej rau saud thoob plaws li mas nyom mas yeej yog ntsuav xiab thawm niaj thawm xyoo. Luag hais tias tej nyom no ntsuav xiab xwb mas tub ki nyob tom qab mas thiaj li yuav zoo npaum tej nyom no no. Ces ua cas peb nqis kiag ntawd txog ntua nrad ces tus npawg txiv lub ntxa ces hu, tib lub daj rhuv xwb. Tib lub daj rhuv xwb, ho saum lub caj qaum ntxa saud ces cov nyom saud ces twb tuaj tsis tau, av liab ploog. Ho ob sab tuaj nyom thiab tab sis nyom twb tuag daj rhuv npaum nkaus cov roob pum khab, es lub caij ntuj qhua tuag daj rhuv lawm xwb. Ces niag npawg thiaj li nug kiag tus tu ntawd tias, Ub, es kuv twb them nyiaj txaus ib yam nkaus rau koj ne, ua cas koj tu li cas cas kuv txiv lub ntxa ho zoo li no? Ces tus tu ntawd thiaj los hais tias, Tsis paub li na, nej ntsia na, kuv yeej ywg dej nej mus kov cov av no, av yeej noo tsaws xwb. Txij thaum nej faus tag cog cov nyom no rau kuv yeej ywg dej thawm npaum li no ib lub hlis ntau no, tab sis nyom yeej tsis ciaj li na. Cov nyom saum no yeej ciaj tsis tau li. Yog lwm lub na, es lawv faus tag nrho lawv tso kiag nyom rau es kuv ywg dej na, ib lub hlis nej tuaj no ces ntsuab xiab lawm xwb, nyom hlav zoo tshaj plaws li. Tab sis xyov ua cas koj txiv lub no, kuv yeej tu txhua hnub ywg txhua hnub tseem ywg dej tshaj cov los yeej tsis ciaj li, nyom yeej daj rhuv li no li. Ho cov saum no los cia li qhuav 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 pawv tag tshuav kiag txha av li no li. Ces kuv tias, Ub, npawg, tsis tau kab no, tsis tau kab, ua cas lwm cov ntsuab tag, cov ntxa no pua lub no ntsuab tag nrho cas koj txiv lub ib lub daj xwb. Ces wb pheej tseem xav hais tias niag npawg thiab kuv mas wb xav hais tias ntshe yog uas tus tu ntawd nws tsis tu nws lam dag xwb no na. Ntshe nws lam dag xwb es ntshe nws twb tsis tu ib lub hlis no thiaj li tuag daj rhuv li ntawd ho. Ntshe hnub no ces nws ho los ywg dej ncaj wb mus thiaj pom av noo xwb no na. Tiam sis tus me nyuam xib hwb no nws hais kiag tias, Tsis yog, tsis yog li neb xav na. Ces wb thiaj nres nkaus, wb txawm tab tom sib ntxhi kiag xwb ces nws hais tias, Tsis yog li neb xav. Ces yog ua cas lawm? Yog tias neb kam, yog tias Nws hais kiag rau kuv tus npawg tias yog koj kam no ces peb muab koj txiv lub ntxa no khawb, khawb seb puas muaj dab tsi nyob hauv. Kuv xav mas yuav tsum muaj dab tsi nyob hauv lawm. Ces ub, thaum no ces kuv ces yog ib tug nyuam Hmoob lauj, ces peb Hmoob mas tsis tau khawb ntxa dua ces kuv tsis paub thiab li ces kuv ub, khawb puas tau mas thiab na. Ces tus nyuam xib hwb teb tias khawb tau kawg no na. Tab sis mas kuv tus npawg tias ub es kuv txiv twb tsis tau txwm 49 hnub los yog 50 hnub no, es yog cia yuav muab kuv txiv khawb no puas yuav muaj kev puas tsuaj dab tsi rau kuv? Yam nkaus lub cev nyob rau hauv los ntshe yeej lwj tseem tsis tau tag thiab, yog peb muab khawb no puas yuav zoo nkauj no na. Kuv tus npawg hais no ces tus xib hwb tias zoo kawg, peb khawb qhov twg yog qhov piam ces peb tsum txij qhov ntawd xwb. Yog peb khawb tsis muaj ces peb khawb kom txog hauv, tsis muaj ces peb kom mam tso tseg. Peb tsis khawb lub ntxa lub hleb tawm na. Peb tsis khawb lub hleb tawm. Nws hais kiag li no ces niag npawg kuj tias yog tias khawb txog av xwb es yeej tsis muaj dab tsi no los kuj tso tseg pom. Tias ua ntawd ces txawm khawb, thiaj ntiav kiag tau ib lub tsheb khawb los khawb kiag. Ub, sim neej no Suav lawv rov qab sib txov lawv mas kuv hais rau nej tias nws tsis zoo li peb Hmoob na. Peb Hmoob mas tsuas hnov nkaug ntxa, khawb ntxa, ua ub ua no, tab sis Suav lawv tsis ua na. Khawb kiag ces lawv muab txheej ib txheej nyom no tshem kiag tawm ces lawv khawb kiag ib txheej zuj zus na. Ces lawv khawb kiag mus txog ntua rau ntawm uas npoo av kiag na. Lub ntxa mas lawv yeej faus lub loj loj ne. Txog ntua rau npoo av ces tus xib hwb hluas no pom kiag na, wb twb tsis tau pom, wb tsis paub quav dab tsi li na, ces wb yeej lam laus xwb tiag tiag. Ces nws tias tos tso no rau lub tsheb khawb kiag, tos tso no ces wb nres nkaus thiab ces wb xav tias muaj dab tsi no ces nws mus kiag. Nws mus kiag ntawm lub tsheb ntawd txog ntua rau ntawm qhov npoo av uas ntxa ntawd na. Ces nws txawm tib kov kiag ces nws tib kov kiag ces thaum nws tib kov tib dig no ces kuv mam pom kiag, yog ib co hmoov dawb paug xwb. Co hmoov dawb paug xwb ces nws tias txheej no koj maj mam tshem xwb na, koj txhob daus lawm. Koj muab tus duav koj maj mam kuam raws npoo av no sob muaj dab tsi no ces lub tsheb ntawd thiaj maj mam kuam ib tog zuj zus thoob plaws ces ub, lawv nphoo ib co hmoov es rau ntawm nws txiv lub ntxa es lub hleb na zoo nkaus li lub hleb thaum koj muab npog tag nrho cov av txij nkaus npoo av ntawd na, es lawv nphoo ib co hmoov dawb paug tuab nkaus ob nti no thoob plaws li. Lawv nphoo cov hmoov no thoob plaws rau qhov ntawd li, ces lawv mam li tso av tshooj rau lawm. Ces kuv ntsia kiag, kuv thiaj tias ub es, npawg, ua li cas thaum peb tuaj peb twb tsis pom qhov no ne, no ne, peb twb tsis pom lawv npog cov hmoov dawb no sav. Ces tus npawg no tias thaum ntawd peb nyob deb deb saib xwb ces peb tsis pom. Ces tus xib hwb nws ua nws xwb ces yus tsis paub dab tsi li na. Ces tsam no ces khawb ces thiaj pom. Tus xib hwb hluas ntawd nws yeej keej kawg nkaus thiab nws muab cov hmoov dawb ntawd kov kiag nyem tej ntsoog ntxaws ntawm nws txhais tes. Ces nws hais tias yog hmoov huab sib no. Yog yuav muab hais rau txheej tam sim no ces lawv hais tias yog pus qhauv no na, yog cov hmoov pus qhauv dawb dawb na. Tiam sis thaum ntawd ces peb hu hmoov huab sib no ces nws tias yog cov hmoov huab sib. Es yog cas lawv thiaj nphoo rau, lawv nphoo cov no rau ces yog lawv txov koj txiv kom sawv tsis taus. Qhov no kuv muab tuaj tham tso saum huab saum cua no kuv tsis yog tuaj qhia rau peb haiv Hmoob ua neeg phem na. Kuv thov hais ib lo lus ceeb toom hais tias kuv tsis yog muab tuaj tham rau nej cov xib fwb thiab nej cov tam sim no tab tom kawm kawm looj mem no coj mus ua neeg phem neeg tsis zoo na. Kuv muab tuaj rau tus tub no piav tso saum huab saum cua no yog piav rau peb ua kev kawm thiab ua kev paub xwb. Qhia ncaj ncaj rau nej tias piav ua kev kawm thiab kev paub xwb, tsis yog muab tuaj qhia rau nej ua neeg phem. Yog leej twg kawm coj mus ua neeg phem neeg tsis zoo, puas tsuas puas txij nws xwb, tsis pub coj los raug rau tus piav thiab kuv tus muab li no na. Kuv tus muab thiab tus piav ces thov kom txhob raug. Yog leej twg coj mus xyaum ua qhov tsis zoo, kom raug txij nws xwb. Lo lus no ib nyuag hais hnyav zog lawm los thov zam lub txim na. Ces yog li ntawd thaum pom cov hmoov no dawb paug yog hmoov no ces nws thiaj li qhia tias cov no yog lawv nphoo rau ces nws yog cov hmoov huab sib ces tso li no ces tus tib neeg hauv ua tsis tau pa thiab tus tib neeg hauv yuav tuag yuav tuag yuav tuag sawv tsis tau li thiab. Nws nyob rau txoj kev tsaus ntuj nti, cov no thaiv ob nti no tuab npaum no ces npog rau ces tsaus ntuj nti. Saum no los tsis tshav ntuj mus rau hauv sab yeeb hauv los hlav tsis tau tuaj vim rau qhov muaj cov hmoov no txheem lawm. Ces nws thiaj ciaj sia tsis tau no na. Tus tswj av hauv los yug tsis tau nws sawv ho sab saum no sab huab cua saum no los nqus tsis tau mus tshuab rau nws ces nws thiaj zoo tsis tau na. Ces kuv thiaj mam nkag siab txog tias looj mem no nws tsis ib qho yooj yim. Nws zoo ib yam tus me nyuam xib hwb no piav mas yog cov xib hwb laus mas lawv twb tsis piav npaum no thiab na, tiam sis tus no nws yeej piav kawg nkaus, nws qhia kiag hais tias yog txhob npog cov hmoov no lauj no ces thiaj li ciaj sia tau. Yog npog lawm no ces nws ua rau ib lub toj ntxas los yog ib lub roob toj ntxas los ib qhov chaw faus neeg no no mas nws yuav siv tag nrho huab cua, tus duab tshav ntuj, tus dej nrog rau tus av sab hauv tib si, mas nws yuav tsum sib kiv sib nqus tau no na. Sib kiv sib nqus tau mas tus tib neeg tuag faus rau qhov chaw ntawd nws thiaj sawv tau. Ho yog lawv rau cov hmoov huab sib no rau lawm no ces txheej av hauv tuaj txog ntawm cov hmoov huab sib ces nws nqus tsis tau tshav ntuj, nqus tsis tau cua, nqus tsis tau dej, vim tias cov hmoov huab sib no muab dej nqus tas lawm. Ces tus tshav ntuj mus saum no mus, tus nag tus cua saum no mus los tsuas mus txog rau cov hmoov huab sib xwb ces tshab tsis tau sab hauv ces nws sib nqus tsis tau ces thiaj ua rau tus neeg no nws ciaj sia tsis tau no. Ces zaum no yog ib zaug kuv nkag siab thiab to taub zoo zoo hais tias o, Suav no luag tus txuj no luag sib ua sib txus loom no nws tsis zoo li peb Hmoob, txawv deb heev. Thiab luag ua tag luag tsis piam sij, peb Hmoob mas peb muab ntxa khawb tag ces peb tuag lawv lawv qab thiab os, ces tsis zoo os. Tab sis luag ua no mas luag ua tag tus nws tuag nws sawv tsis tau ces luag yeej tsis tuag li na. Nws tus dab no sawv tsis tau ces luag tsis tuag. Ho peb ua ces niag dab ntawd nws yeej ciaj sia lawm ces niag dab thiaj muab yus tom tsis tuag nrog dab no. Mas nyias muaj nyias txuj, ces yus tus txuj mas yeej swb luag tiag tiag li qhov no na. Ces thaum no nws thiaj muab txheej no kuam tawm tag nrho, nws tias kom muab txheej no kuam tawm thiab tshiav ib txheej av kom tuab li ib xib no tawm tag nrho ces kuv tus npawg tias ab tsis zoo siab ces muab khawb kom ti nkaus rau hauv lub hleb kom pom kiag lub hleb, yog tias tsis muaj dab tsi los mam tso tseg no ces thiaj muab cov av fus txog rau hauv ces ub pom lub hleb ces tsis muaj dab tsi los tej zaum txheej ntawd xwb ces thiaj mam rov qab npog rau mas rov qab khwb rau qhwv rau mas rov qab muab av los txhub rau ces mas yuav dua nyom tshiab los cog rau ces tau ib hlis tom qab ces ntsuab xiab ib yam li lawv cov na. Ub, thiaj paub tias ciaj sia tau thiab zoo lawm tiag lauj na. Ces npaj no ces yuav los mus xwj hais tias ua li ntawd ne tus xib hwb no yog nws muaj txoj kev chim dab tsi es nws thiaj mus ua li no. Vim rau qhov tias twb ntiav nws nyiaj txaus txaus thiab twb ntiav tag 110 tsav li nws lub siab nws xav tau lawm ua cas nws ho tseem muaj lub siab phem no ces thiaj los nrhiav. Nrhiav ces o, nrhiav tsis tau li lauj, nrhiav tsis tau li, nws yeej khiav nws puag thaum ntawd lawm ces xyov nws dua qhov twg lawm, nug tsis tau xov. Ces o, nyob nyob twb tau ib hlis tom qab lub ntxa twb zoo nyom twb hlav ntsuab xiab, ces kuv yeej mus nrog nws nyob tau ib hlis ntau pem thiab. Ces twb muab nws txiv lub rooj tej ntawd tshem tag ces thiaj tias ab yog no ces tej zaum tsis muaj dab tsi ces wb rov qab tuaj ua lag ua luam dua, rau qhov dhau lub sij hawm nws zov nws txiv lawm ces wb tuaj ces tag kis wb yog tuaj no ces hnub ntawd txawm muaj ib tsab ntawv los, ib tsab ntawv los, tsab ntawv cia li los txias zias los ces kuv twb tsis muaj neeg txheeb ze tsis muaj phooj ywg qhov twg yuav sau ntawv kuv na ua cas ho muaj, ua li puas yog ntawv qhov twg los yog ntawv ua lag ua luam qhov twg xwb pob. Rau qhov tias kuv tus phooj ywg no mas thaum no mas lawv yeej ua ib lub tuam txhab loj lawm, ib lub tuam txhab ntaub xov loj heev lawm na ces yeej nrov mus deb lawm. Ces thiaj muab tsab ntawv ntawd los ces wb zaum ua ke thiab ces nws thiaj muab los saib tias ua ho yog tus xib fwb uas thaum ntawd nws txiv tuag lawv ntiav tuaj mus tus xib hwb looj mem ntawd na. Ces ntshe nws tsam no peb muab nws txiv kho tag ces ntshe nws txiv ciaj sia. Nws txiv ciaj sia ces ntshe nws txiv tsis txaus siab rau nws ces ntshe mus ua teeb meem rau nws, nws tsis tau zoo nyob los yog cas ces nws thiaj sau tsab ntawv no los thov txim no na. Nws sau tsab ntawv no los thov txim hais tias kuv thov txim koj na, tus tub hu li no li no, thiab leej niam hu no, tus ntxhais hu no, qhia rau nej hais tias qhov kuv tau mus ua li ntawd tsis yog kuv txhob txwm ua. Vim nws muaj ib tug tib neeg uas nrog nej ua lag ua luam loj ib yam nej, muaj tuam txhab loj ib yam nej, thiab ua lag luam zoo ib yam nej, luag yog tus khoo kom kuv yuav tsum ua. Luag muab tus nqi ntau sab nej ntawd ib npaug ntxiv rau kuv. Ces yog kuv tsis ua ces kuv kawg mag hlais, ces kuv thiaj ua. Tab sis kuv ua ces hnub no kuv tuaj nyob rau kuv ib qho chaw deb uas thiaj kuv qhia tsis tau rau nej lawm, ces tus ntawd los yuav nrhiav tsis tau kuv lawm. Kuv sau tsab ntawv no yog qhia nej ntsiag to xwb, thov nej txhob muab hais tawm. Ces thiaj mam nkag siab tau tias ub, yog lauj, lawv muaj ib lub tuam txhab uas nyuam qhuav sawv tshiab los mus ua tuam txhab ntaub xov sib tw nrog kuv tus phooj ywg no lawv lub. Sib tw nrog kuv tus phooj ywg no lawv lub ces muab hais ncaj tias kuv tus phooj ywg no ces lawv yeej ua ib txwm puag thaum me me los txog rau thaum loj no ces neeg yeej ntseeg dua lawm. Ces cov neeg yeej ntseeg dua lawm ces lub ntawd mas nws ua sawv los tshiab nws kuj ua tau zoo kawg thiab, tab sis zoo nkaus li nws xav ua kom kuv tus phooj ywg no nws txiv tuag lawm ces ua kom kuv tus phooj ywg no sawv tsis tau lawm, es kom kuv tus phooj ywg no nws qhov tuam txhab ntaub xov no ces tuag nrog nws txiv mus es txhob pub muaj ntxiv ces nws ib leeg xwb nws thiaj tau noj no. Nws lub phem yog li ntawd ces nws thiaj paub hais tias nug tau hais tias lawv ntiav leej twg mus ua tus xib hwb looj mem rau qhov chaw twg li cas cas ces nws thiaj paub tias yog tus ntawd no ces nws thiaj tuaj ntiav tuaj ua phem li ntawd. Ces thiaj mam paub tias tsis yog tim tus xib hwb, yog muaj lwm tus khoo lawm, yog nws tsis ua los nws yeej yuav tuag ces nws thiaj kawg ua lawm. Mas qhov no nws kuj yog los mus daws tau tag ces kuj yog los zoo rau lawv lawm thiab zoo rau peb los txog rau niaj hnub no. Es kuv thiaj lam muab tuaj piav tso saum huab saum cua tsim txoj kev lom zem thiab mloog laug lub caij lub nyoog thiab ua ib txoj kev kawm xwb. Es yam twg zoo peb khaws yam ntawd xwb, yam twg yog yam tsis zoo thov peb cov Hmoob txhob khaws, txhob coj mus xyaum, txhob coj mus ua rau lwm tus. Yuav tsis yog ib qho zoo rau yus thiab luag thiab, yus txawm ua rau luag los yeej tsis zoo dab tsi. Cia luag zoo lawm los luag kuj zoo luag mus, yus ho zoo los yus mam zoo yus tuaj, nyias zoo nyias. Kuv muab tuaj rau tus tub no tham yog tham ua kev kawm ua kev txawj ntse xwb. Yog leej twg tsis xyaum qhov zoo es coj qhov phem mus xyaum no los thov kom kuv tus muab thiab tus hais mas txhob raug. Tus neeg ua phem nws tsuas raug txij nws xwb es lo lus no txawm hnyav zog los thov zam txim no na. Ces kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug rau tus yawg koj qhov sab sij huam keeb kwm koj muab tuaj rau kuv piav ntawm no. Kuj muaj ntau tsav ntau yam uas koj tau piav kawg nkaus li thiab. Kuv kuj vam thiab cia siab tias tsoom mloog, yog tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, nej kawm los yog mloog coj mus ua ib txoj kev kawm xwb, es nej yuav tsis muaj qhov uas khaws yam tsis zoo li tus yawg no hais thiab na. Es ua tsaug rau yawg koj ntau ntau thiab ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg nrog rau tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej soj qab taug lw caum mloog kuv ua ntu zus los thiab. Es kawg no kuv thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg ua yam twg los kom tau raws lub siab xav, es kom dej ntshiab tau noj qab tshiab tau haus, peb yuav tos txais rau lub xyoo tshiab uas los yuav txog no. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.